uko bien. Umviriza rero tuvuze good news. Tuvuze kadiri kakomakomeye gashasha kabye. Finish. Tunakuwa matajiri. Kabisa. You are my friend and you are my urimenya uko nyine rafiki yako. Sibyo? Turazinanye. Sibyo? Sasa dushaka dupange kadiri keza. Kadiri je kambire kwanza. Akadiri kameze neza kitonze neza kari ku murongo. Fye nawe ni fye. Uko nyene fye. Uko nyene. Sasa dufise umu friend. Afisa kanoti. Yo! Saya kuvuga. Chamindura telefone. Sasa usumvi telefone gusa. Sasa sikia. Rero nshaka tweka kadiri nawe. Na uyu chama yako. Dushaka. Kujya tubwira ati yasoni na Museveni. Sibyo? Ndondera igikobwa kiza cy'amata meza. Chajone ya bido. Kama wewe. Tunakuwa matajiri. Huyu. Sasa acha kushuha. Tunaambie. Anaanza kusutu. Sasa sikia. Reka dupange rero. Uwe panga tuni. Sasa duri babasha. Kibarabara sana. Kule chini. Hariya hebu. Sunasikia. Sasa nataka umtapetapi. Umtapetapi. Ukimwona unakatika. Anakuona sio unakatika. No. Baranga. Kaka karibu. Nimechoka dada yangu. Alafu hizi siku kwa mtembezi. Ninawajama wewe. Kaka, usangurushe ko muri misi usiga utembera gose. Cyane mvuye ba. Natembeye abagenzi barantembera. Ubu nyene abagenzi. Ngira kwanza ntakishashe. Utarabaza abagenda. Reka ndakwereka abagenzi bandutangare. Begirana ni amafaranga mubora. Burane ni burane. Bandhagata baguhangira guhatakasi. Wana wa jamaa. Sa? Yanga nitwa just happy. Yasoni. Hao ndo rafiki yako? Neto. Natembeza bana ni kurisa muzi. Kuba chukana. Sana. Hao ndo rafiki yako? Akenzi bande na. Oh. Birashaje byo bahangana n'ababyeyi ubuzima bwo demo mwiza cyane gose abandi rukijukira cyane uskanje mbere ibintu birashushe uko kugeza ubu abagenzi nabakinye bandundira umukobwa mwiza cyane gose abanyene banyeretse ego umukobwa mwiza ego amunye nka asumwe mstero no mba ningorane muskanje no nonda gutera nakubwiza ko na kaka ujo mukobwa bakurangiye bwa bundi gusa abagenzi bawe nimba arabunyeretse Nabanyene naheretse. nyamudemu bakurangiye wowe nicara nimba ari byo mwirirwamo Dada yangu uri kuri misi yo kukugira inoti banje amafaranga je barabagira. atabagenzi Ese abagenzi bimbwa. nta bagenzi ufise umaze kumbwira nabagenzi bimbwa bagenza urabibona reka nimbwa Kuku yangu. Wahamenye gute ngaha? karibu ba Uko gasutwa. ule mtu ndo Just a bit. Rero. Nona mtoto. Nimekupa poni. Nakubati. Mabonanye gute? wewe mbona ko Nawe mrebe mnanichangazanga. Ni uyu rero. Ubiriza. Unonge musana kugiye. Doyo uri pa yuwapi na ino gasutwa. niko namera Tupe chetu basi. Hakuna shida. subiri kwanza
Naam. Karibu na zangu nyinyi. Oya mkushe. Dili. Sasa ni haya. Subiri kidogo. Unaanza subiri kidogo. Subiri kwanza tuzungumze. Mnichungia hapo. Mzigo. Tunaenea bro. Tunaenea sasa. Usituangushe. Tunakusubiri. Nakula hela. Amefurahi. Tunaje fresh. Pesa. Fanya fasita. Sasa mije. Fanya fasita. Nataka niende. Sasa. Mimi kwanza niwape pesa. Pesa na hapa. Hakuna sida. Sasa. Ni hivi mnataka hela. Kumbe hivyo just. Kingo ni vipi? Banzamulindire ndababwira. Mwamura abana babi. Kumbe ndo dilise. Sikia mimi sikuangushi. Nakuletea vakansie. Huyu ni kaka yangu. Mtizame. Unasema nini? Mnapendana kucheza mati. Ngoja kwanza. Unasema huyu ni nani? Huyu ni kaka yangu. Sasa angejua aje hapa. Sasa ndio hapa ni nyumbani. Hali nyumbani. Jameni. Hata haya. Abantu bafise ingeso. Sasa ni hivi. Naona watu ni wabaya. No. Abantu bafise ingeso.